Apa? Itu. Kenapa? Itu. Kenapa tisunya dijatuhin? Batuk Pak Haji. Aduh, Pak Haji batuk. Pak Haji, batuknya ditutup Pak Haji. Ditutup mulutnya. Gimana kalau batuk? Gimana? Ya, Masya Allah, pinter. Kalau ada dahak dibuang ya Pak Haji. Nih, sekarang minum dulu Pak Haji. Buka. Botol minumnya bebek. Bebek apa burung? Biru. Tutup. Iya, coba dibuka. Burung mau kasih minum biar Pak Haji nggak batuk. Nih, Sus juga ngopi. Batuk. Batuk. Sus minum kopi lihat. Batuk Mantap. sus. Iya. Batuk aja. Aja atau Pak Haji yang batuk?